High value individual iti badok na tiliwan ti droga ken granada. Naku, na naman. Adaman droga kada granadan. Detalye ka detoy. Pasukin na natin si Lawrence. IFM News. IFM News. IFM News. Impakaammo ti PNP Badok ang nagisayang kadda iti search warrant operation kadwada ti Provincial Drug Enforcement Unit iti pagtaengan iti may sa residente ti Barangay 17 Parang Badok, Ilocos Norte na amuan at ti subject at co-leader ti Ronford Drug Group babaen ti Copland Doc ken maibilang at top 10 regional high value individual iti Police Regional Office 1. Basar ti report iti nailya na pulisya ket idi anakadlaw ti subject iti search warrant operation ket nagtartaray isuna iti kabantayan na paset kasideg ti pagtaengan da rason anait nag-isuna iti derraas kalpasan a kinamat dagiti operatiba na awanan ti puot iti subject rason a nagtawag dagiti operatiba ti medics manipod iti RH Badok ket na itaray isuna iti maysang ospital iti Sinait Ilocos Sur kuna ti PNP Badok a nagtuloy iti panagrekisa dagiti kameng ti PDU ken PNP iti imatang ti ina iti subject ken ti kadwada iti uneg ti pagtenganda ditoy an rekisa dagiti kameng ti PDU ken PNP Badok ti 5 medium sachets iti may pagarup a shabu, 7 small sachets iti may pagarup a shabu, may isang open transparent plastic sachet ang naglaon iti may pagarup a shabu, 1 MK2 fragmentation hand grenade, may sa abala ti caliber 9mm, talong aluminum foil strips kanda dumapay a drug paraphernalia. Gapo iti daytoy ket inkari iti PNP Badok nga agtultuloy iti kampanyada kontra illegal a droga. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Aremen.